Tura, aseqsi i d-itteddun icudd, ɣas ulamma terriḍ-d akka fell-as s umata, bɣiɣ ad s-d-tawḍeḍ tiririt s telqayt, d anwa yettalasen di teẓgi? Daɣen, anwa i ilaq ad iḥarben ɣef teẓgi? Neɣ ma tzemreḍ ad d-tiniḍ s trumit, à qui appartient la forêt et qui défend et protège la forêt? Ad uɣaleɣ kan ar temsalt-agi, la cosmogonie. Alors, llan sin i d-yuran akka, win yebɣan ad ilmed, il y a un texte n Dehbiya Ɛebrus, il y a un texte de Salem Chaker, isem-is La cosmogonie berbère. Il circule sur Internet, donc il suffit de taper Google, ad twalim d acu i d-yeqqimen deg uxemmem n lejdud-nneɣ n zik-nni, deg wayen icudden ɣer twennaḍt, deg wayen icudden ɣer yitran, matalan, ansi d-kkan yimdanen, ansi d-kkan lejdud-nneɣ, nekkni nefruri-d deg tmeṭṭut, isem-is yemma-s n ddunit, la première mère du monde. D acu d yemma-s n ddunit-agi, ansi d-teffeɣ yemma-s n ddunit d baba-s n ddunit. Wid yebɣan daɣen ad ɣren les mythes fondateurs de la kabylité, de l'amazighité, il faut lire Léo Frobenius. Léo Frobenius-agi, c'est un ethnologue, anthropologue allemand de réputation, très grande réputation mondiale. Yesɛa un institut à Francfort, f yisem-is, tura yemmut évidemment. Iɛedda-d en Kabylie en 1914. Il a recueilli les contes kabyles concernant la cosmogonie. Ayen yeɛnan la mythologie n Leqbayel. Idewwer-d akk i tamurt n Leqbayel, yeqqim waḥed 4 cchur neɣ 5 cchur. Ur yufi wara win ad s-d-iḥkun, ttagaden akkit, qqaren-as-d, ur nezmir ara ad k-d-neḥku talwiḥt n ddunit, la palette de la vie. Talwiḥt n ddunit-agi d yiwet n telwiḥt ǧǧan-tt-id Imaziɣen, uran ansi d-kkan, ansi d-kkan iẓuran-nsen. C'est devenu un ensemble de mythes i deg tella yemma-s n ddunit, baba-s n ddunit, ansi d-kkan yiɣersiwen, ansi d-kkan yitran, ansi d-kkan kada. Yuɣal yufa deg taddart n At Wasif, deg taddart n At Bumehdi, yufa imɣaren i s-d-iḥkan, i s-d-imlan timucuha, timucuha tiqburin i d-ittadren iẓuran n Leqbayel. Bah, wagi, je vais fermer la parenthèse. Donc, vous trouvez Léo Frobenius, yekteb-d un livre en allemand, 1922, quatre tomes, isem-is les contes kabyles. Il a été traduit en 1998 par Mokran Feta. C'est un germanophobe kabyle. D argaz ihedder talalmanit. Yerra-d timucuha-yagi i d-yexdem Léo, i d-yejmeɛ Léo Frobenius, yerra-tent-id ar trumit en 1998. Les éditions Actes Sud. Français, ils sont pratiquement fukken, ils sont épuisés, mais on peut les retrouver peut-être en livre d'occasion, neɣ. Surtout le tome 1, anida il explique waḥed une cinquantaine de contes, waḥed 50 tmucuha i d-iḥekkun ɣef iẓuran n Leqbayel. Ça, c'est très, très important. C'est un don, yeɛni, que je vous fais. Je suis éditeur, j'essaye de les rééditer. Ben, c'est très difficile dagi, les conditions matérielles, et cetera. Mais je suis là-dessus. Je vais essayer au moins de rééditer les premiers contes-agi, i d-ittadren akkagi iẓuran n Leqbayel, iẓuran imaziɣen iqburen. Ad faṣeɣ tagnit, imawlan n tedrimt, ma bɣan ad ɛawnen la maison d'édition, la maison d'édition, atan d agerruj, ilaq ad t-id-yessekfel, axaṭer akken i t-id-yenna, en épuisement, donc ilha ad s-d-iɛiwed, d acu kan, mačči d yiwen, mačči d taɣawsa i ixeddem yiwen n bnadem. Imawlan n tedrimt, ma tzemrem ad tɛiwnem, atan ihi, ur d-kkar kini sɣur-i, ulɣu-agi. Umbeɛd, mti fukeɣ kan tura aql-i xeddmeɣ lxedma, je fais le travail de compilation. Jemɛeɣ-d les contes-nni, j'essaie de les réécrire. Axaṭer sɛiɣ l'ambition ad ten-id-rreɣ ar teqbaylit. Diri axaṭer llan deg teqbaylit. Yejmeɛ-iten Léo Frobenius par le biais d'instituteurs kabyles parlant français. ils lui ont traduit s teqbaylit ar trumit, netta yekteb-iten s lalmanit. Umbeɛd deg tlalmanit yerra-ten-id Meqqran ar tefransist. Donc, ils ont perdu. Nekkini bɣiɣ ad ten-id-rreɣ ar teqbaylit originelle. Donc, llan kra imeslayen, ça va demander beaucoup de temps de travail. Je travaille à mon rythme, akken i zemreɣ. Et puis, c'est pas, mačči d ixeddim i tzemreḍ ad tlaḥqeḍ yiwen. Obligé ad xedmeɣ nekki, xaṭer nekki ufiɣ ameslay, matalan, s trumit, ilaq ad s-d-nadiɣ s teqbaylit, mais taqbaylit du 19e siècle, 1914, mačči d taqbaylit n wass-agi. Tura, matalan, ad d-tiniḍ tazuliɣt, tazuliɣt, c'est une évacuation, ass-agi tura qqaren-as timjirit. Kecmet taɛrabt, yejri taɛrabt. Donc, ihi, ur zmireɣ ara ad sɛelleɣ ameslay n wass-a. Ilaq ad ruḥeɣ ar lweqt-nni, ad ẓreɣ d acu i nessexdam d ameslay, tutlayt, d acu i tebna lweqt-nni. I wakken, pour éviter ce qu'on appelle le présentisme. Le présentisme-agi, c'est dangereux, c'est-à-dire travailler à partir des mots d'aujourd'hui, des visions d'aujourd'hui sur le passé. Donc ça, c'est une trahison. Et tsemma, tella deg-s leɛba. Bon, wagi, on laisse passer, ça va être l'objet d'un autre thème. Yiwwas ad nuɣal ad nexdem un autre thème. Kemmel. Ad uɣaleɣ ɣer useqsi-inek. Tenniḍ-d menhu. Alors, llan xemsa, à peu près cinq acteurs qui sont responsables de la situation, et de la détérioration-agi, des causes d'incendie, et cetera. Mais la question fondamentale, tenniḍ-d menhu-tt, menhu-tt teẓgi. Nniɣ-ak-d belli deg lweqt-nni n Iṛumyen, 1863, il y a eu Senatus Consult, ur cfiɣ ara si c'est un peu avant, un peu après. Il y a eu le code forestier, c'est-à-dire la dépossession des tribus des forêts et des terres de parcours. Yeɛni Iṛumyen, imi d-kecmen, 1830, rnan waḥed 30 neɣ 40 sna kan, xedmen leqwanen, xedmen iṣudaf i ten-isuɛden nutni, intérêt colonial, muqulen belli tiẓgi tesɛa lfayda, il y a une économie forestière, il y a beaucoup d'argent, donc ils ont nationalisé, entre guillemets, ils ont colonisé la forêt. Rran tiẓgi d ayla-nsen, xedmen leqwanen, tiẓgi d ayla n Iṛumyen. Akal i ikessen Leqbayel, i ikessen les tribus de façon générale, rran-t d ayla-nsen, qqaren-as les terres de parcours. Leswaq d ayla-nsen, c'est-à-dire tout l'espace public est passé sous le contrôle de l'État. Le littoral, les plages, ayen yellan rrif n lebḥer, wagi akk i yuɣal d ayla n Iṛumyen. Tagi, c'est pour le point histoire. Umbeɛd, dans 62, il y a eu l'indépendance, après une longue guerre. Anida tamurt n Leqbayel tefka idammen, tefka allalen, tefka irgazen, gujlent tlawin, acḥal d igujilen. Amezruy yettaru, amezruy yettaru, ccfawa tesserkib tiseddarin, mačči d ayen i yezmer ad yenker yiwen. Nekni d arraw Leqbayel, imawlan-nneɣ d lmujahidin, neɣ d ccuhada, neɣ d lmusblin, neɣ wten le colonialisme, suffɣen le colonialisme, quelle que soit leur qualité, ils ont fait leur devoir. Nekni ass-agi, le devoir-nneɣ, c'est de dire les choses akken llant. En 62, l'État algérien a hérité de la forêt. Xaṭer, il y a eu les accords d'Évian. Dans les accords d'Évian, ce qui était propriété coloniale est passé propriété de l'État algérien. Du GPRA d'abord, umbeɛd, il y a eu la crise de 62, évidemment, l'été 62, l'état-major a supplanté, l'état-major militaire a supplanté le gouvernement provisoire qui était civil. Et on connaît la nature du pouvoir depuis 62. Ce n'est pas le sujet ass-agi. Nezmer yiwwas ad t-id-nsers, yeɛni, ad t-id-nsers deg unnar, mačči d, c'est pas un tabou. Ihi, ddula tesɛa tiẓgi. Tura kečč a Racid tesɛiḍ lmelk. Ilaq-as ad tbeddeḍ ar ɣur-s, lmelk-agi. Ilaq ara ad ireɣ. I tura i ddula n Lezzayer, yeɛni tezga tɛuss-d akka, tiẓgi ur treqq ara? Ala, xaṭi. Ur s-d-ggar ara. Ddula-nneɣ nekni, c'est un État rentier. Yettɛici deg wayen i d-tettak ddaw tmurt, deg lpitrul, lgaz, atan tura ddheb, l'uranium, ussan-agi lansin lfosfat, zzink dagi deg Wad Amiẓur, akk ayen d-tefka ddaw tmurt akk ad inez, i wakken ad ɛicen wid iḥekmen, ccɛeb ad t-id-iṣaḥ balak cwiya. Ihi ddula-agi ur d-tezgi wara. Ur d-tezgi wara ar tɛessast n teẓgi. Yal seggas, a Racid, reqqen 30 000 hectares, 30 000 hectares de forêt et de maquis brûlent chaque année. Tigi, c'est des statistiques de l'État. Depuis 2010. Llant temnaḍin yenṭerren akter tiyaḍ, timura idurar am Leqbayel, neɣ am tmura-agi-na, leǧwayeh-agi n Skikda, alamma d Lqala akkit, akk meḥsub ccerq, l'est, à partir d'Alger vers l'est akkit, c'est montagneux. Par contre, à l'ouest, c'est des plaines. Malgré ça, llan les incendies. Mais lǧiha yenṭerren mliḥ, d tamurt n Leqbayel. Tenṭerr nezzeh. Iwacu? Axaṭer d ḍḍiq, d ṭṭiq ameqqran. Ur nesɛi wara anida xedmen les centres d'enfouissement, anida xedmen le tri sélectif, anida xedmen gérer les décharges. C'est très, très compliqué, c'est très difficile. Plus il y a de la négligence. Alors, tura ma d-nini d ddula i d bab n teẓgi, nekkni deg tmurt n Leqbayel, yella le parc du Djurdjura, yella le parc de Gouraya. Ama c'est des parcs qui gèrent leɣwabi, qui gèrent tiẓegwa, qui gèrent les maquis. Donc, est-ce que les parcs-agi, tura bac ad k-d-iniɣ belli ddula ur tebdid ara, ad k-d-fkeɣ ssebba, yeɛni, ad k-d-fkeɣ dalil, les preuves. Mi ara aql-aɣ tura ass-agi, ma nmuqel matalan l'Italie, neɣ Fransa, neɣ Lkanada, neɣ ma tecɛel tmes, tecɛel, je sais pas, ɣef 9 n ṣṣbeḥ, ɣef 9:30 l'alerte est donnée, ɣef 10 balak leḥqen les pompiers. Nekkni mazal-aɣ dans le système archaïque des vigies. Le système des vigies, yeɛni d iɛessasen sufell iqucac idurar. Ad iɛass, ma yesɛa tilifun ad ilaɛi, ma ulac ad yazzel, ad iruḥ f uḍar neɣ f ṭunubil bac ad yessiweḍ lexbar. Au moment anida, dans le monde, il y a actuellement les satellites, il y a les drones, il y a la technologie, elle est à la seconde. Ad tecɛel tmes deg teẓgi, c'est pas possible, ur teẓreḍ ara alamma ɛeddant 24 heures, c'est pas vrai. Donc, dagi, iban-d belli lqanun et les moyens sont en retard. Pour ne pas dire qu'il y a une volonté, neɣ une mauvaise volonté. C'est pas le propos, mais sur le plan technique, il y a un sous-équipement. Les circonscriptions, dagi, elles regroupent meḥsub cinq, six communes. Alors, ma ara tiliḍ cinq, six communes, dagi ɣur-neɣ, matalan cinq, six communes, sɛant sin ikamyunen, les pompiers. D acu i zemren sin ikamyunen? Tura ma ur ten-tiɛ ara anda nniḍen, balak ad d-awḍen wiyaḍ, des circonscriptions nniḍen, ad d-leḥqen, avec beaucoup de retard. Mais, imagine tecɛel dagi, tecɛel 15 les foyers. Chaque circonscription tella deg-s tmes, avec deux camions de pompiers. Ulac. En plus, ad ternuḍ daɣen les réservoirs n waman. Ulac. Les retenues n waman. Ulac. Tagi, c'est sur le plan technique. C'est très rudimentaire, c'est en retard. Sur le plan législatif, leqwanen. Lqanun aneggaru qui date de 89, mazal il n'a pas, 84, il n'a pas été révisé. Lqanun. Lɛibad beddlen. Nekkni, kečč, nekk nbeddel. Le matériau combustible. Zik-nni ulac plastique, tura d plastique akkit. Lqanun mazal il s'est pas adapté. Les lois ne sont pas adaptées. Zik-nni lɣaba, ur tt-nettmassi wara, acu i d-heddreɣ akken deg la question 1, c'était sacré. Ass-agi tura aṭas imukar i yellan daxel lɣaba. Aṭas n lɛibad. Wa yexdem daxel-nni tizizwa, ur yesɛi ara l'autorisation. Yiwen yettmeggil, tafeḍ yettmeggil daxel lɣaba, mačči d ayla-s, yettmeggil, izerreɛ. Yiwen nniḍen yetteẓẓu lfakya daxel teẓgi. Et il y a certains qui ferment, au niveau des autorités, qui ferment les yeux. Il y a du copinage, il y a un peu d'intérêt, il y a un peu de corruption, un peu de ceci, un peu de cela. Et puis, il y a parfois, au niveau local, on ne peut pas changer la loi. Donc, on laisse faire les choses qui vont imposer une loi. Bon, c'est un tout très compliqué, mais la responsabilité est du propriétaire. Le propriétaire, c'est l'État central. Tura, l'État central, il se décline avec la déconcentration administrative, il se décline, c'est pas de la décentralisation, la déconcentration, il se décline en plusieurs institutions. On a l'État central, il y a la wilaya, on a la daïra, et à chaque niveau, il y a des structures qui doivent s'occuper de l'incendie, qui doivent s'occuper de la protection de l'environnement. Elles tournent souvent au ralenti, tournent souvent au ralenti par manque de moyens, par inadaptation de la législation. Aṭas les phénomènes i yellan, mais le principal responsable, imi d-tenniḍ, le propriétaire d ddula, Lezzayer. Tesɛa les moyens, tesɛa irgazen i izemren ad d-muqlen. Meɛna skud mazal lmedxul ikeččem-d deg lgaz, deg lpitrul, ikeččem-d deg les minerais, ikeččem-d deg les richesses du sous-sol. L'idée de l'économie forestière est très loin. Tura truḥeḍ deg tmura yeddan ar zdat, tiẓgi tettak-d lɣella, tiẓgi tettak-d idrimen, tiẓgi tettak-d lxir ameqqran. Llant tmura, atan tura heddren deg kra tmura am Lbrizil, ini-ak ur tettɛeṭṭilem ara ad txellṣem l'oxygène. Imi d l'Amazonie i d-yettaken les deux tiers de l'oxygène de la planète, ini-ak kunwi leɣwabi-nwen tesserɣayem-tent, ilaq ad d-tefkem cwiya. Donc arrivera cet intérêt. L'intérêt-agi-na de la forêt est en train de se répandre, c'est-à-dire au niveau des pouvoirs, au niveau, bdan fehmen belli tiẓgi tezmer ad sen-d-tger idrimen, tezmer ad d-tger une rente, tezmer ad d-tger iṣurdiyen, tezmer ad d-tger une richesse. Ihi bdan ttmuqulen-d akka. Nekni nṭamaɛ kan i teẓgi ad tt-nɛass nekni, c'est-à-dire à une échelle décentralisée, yal taddart, yal tamnaḍt iqerben akka ar teẓgi, ilaq ad tesfaydi s teẓgi-nni, ad nuɣal ar lɛeqliya-nni n lejdud. Ilaq d nekni ara tt-iɛassen, ilaq ad nexdem amek ad nessiweḍ anida tiẓgi-agi, ulamma lkaɣeḍ yeqqar-d belli d lmelk n ddula, ilaq ad yuɣal dans les faits, ad nesɛu au moins l'usufruit, c'est-à-dire au moins ad tt-nessexdem nekni de façon rationnelle, c'est-à-dire de façon à ne pas heurter la loi, ur nettili ara di hors la loi, mais ilaq les pouvoirs locaux, ils doivent réfléchir, installer des cellules d'intellectuels. Il y a des agronomes, il y a des forestiers, il y a des gens très intelligents qui ont beaucoup de formation là-dessus, qui peuvent trouver le compromis entre la gestion locale de la forêt et la propriété juridique de l'État central. Malgré l'État central i yesɛan lkaɣeḍ belli d ayla-s, mais nekni i ilaqen ad nessexdem tiẓgi. Ilaq nekni imi ara d-teffeɣ lfayda-nni tamenzut. I wakken tiẓgi. A Rachid, en 2013, txedmeḍ yiwen umagrad s wazal-is deg uɣmis Le Matin d'Algérie, ɣef la décentralisation, les avantages-ines, nxemm-as nekni TQ5 tasleḍt, une analyse profonde, iɛedda-d melmi kan. Atan tefkiḍ-d parmi les avantages de la décentralisation, dɣa d tuɣaltin ar lejdud. Yukan ad tili la décentralisation tella, tikkal nekni ay ttḥebbiben ɣef leɣwabi. Nesɛa, donc, voilà. On n'a rien, on n'a pas grand-chose à apprendre, hein. Akken i s-yenna Ayt Mangellat, ayen ad d-nini akk i t-nnant-id zik-nni. Nos ancêtres ont tout tracé. Et c'est juste une question de moyens. Exactement. Question de moyens matériels. Ay ɛeddan nteddu f zzayla, tura nezmer ad nruḥ s utracteur. Zik nettali f tqacuct deg udrar bac ad nmuqel, tura nesɛa les drones, nesɛa les satellites. Ata d acu i ibeddlen. Voilà. Donc, d tamsalt d'instrument. C'est une affaire d'instrument. L'état d'esprit a régressé. L'état d'esprit, l'esprit de nos ancêtres était beaucoup plus en avance que celui qui domine aujourd'hui. Ass-agi, c'est l'esprit du prédateur. Aniwa ara yakren, aniwa ara ijeḥlfen, aniwa ara yemmɣen, aniwa ara yeddmen, aniwa ara yeččen, aniwa ur yettuḥasaben. Atta tagi d la prédation. Buḥwaṣu, buḥwaṣu. Zik-nni, c'était l'inverse. Aniwa ara d-ifken, aniwa ara d-ikerzen, aniwa ara d-ineqcen, aniwa ara d-issiwḍen, aniwa ara d-iddzen, aniwa ara d-isrewten, aniwa ara d-iseggen, aniwa ara ɣ-d-iceččen. Tu vois un peu le deux mondes. Ces deux mondes antagoniques, mais le monde d'aujourd'hui, il fait peur. Et puis, daɣen, l'éducation citoyenne, ɣur-neɣ nekni, ulac-itt deg uɣerbaz. Ayen i yesselmad, ayen i tesselmad taddart ay iɛeddan. Udreɣ-d seg-lin, matalen, iberdan n uṛebbi daxel n taddart. Win meqqren yettṛebbi ameẓyan, mačči ma yettili-as-d baba-s neɣ d xali-s neɣ xaṭi. Win n mmi-s n taddart akk yesɛa azref ad k-iṛebbi, ad inhu ɣef lmenker-ik. Ma txedmeḍ lḥaǧa n diri, ad k-d-issiwel akken i win i txedmeḍ akken diri-t. Ayen i tettruẓuḍ akken diri-t, aclax-nni ixedmeḍ diri-t, wagi ur iqebbel ara. Ma d ayen akk iɛeddez as-ijbed ameẓẓuɣ i uqcic-nni, ad d-issiwel i yimawlan-is. Ass-agi, l'éducation-agi truḥ. Institutionnellement, il a remplacé par l'école. L'école, c'est quoi ? C'est trois. C'est les professeurs, l'infrastructure et les programmes. Les programmes, neɣ nekni, ils sont dominés par l'esprit fataliste, l'esprit religieux. Ulac la dose d'esprit critique nécessaire. Les enseignants sont formés dans cet esprit-là. C'est de l'auto-reproduction daxel l'école. Ad yili d aqcic, ad yeffeɣ, ad yuɣal d ccix. Donc, ulac kra n ujdid ara d-yawi. D l'école-nni kan, lɛeqliya-nni kan i yeddawaren dinna. Et les infrastructures, arrac ur zmiren ara ad ṭṭerḍqen mi ara qqaren deg 45 deg yiwet tzeqqa. 45 élèves dans une classe, 35, 40 élèves dans une classe, ulac la possibilité au meilleur des enseignants d'inculquer l'esprit, neɣ de faire de l'interactivité. Il ne peut, ur yezmir ara. Teqqim-d kan tinna n inifif. Inifif, ad isers inifif sufella uqerruy uqcic, ad s-yesmaray tamusni. C'est la pédagogie de l'entonnoir. C'est entonnoir dans tous les sens. Noir-nni, c'est souligné yiwen. Entonner-nni, c'est l'entonation. Ma kan tettawiḍ aḥiḥa. Rachid. Donc l'école ne remplit pas son rôle d'éducation. Et donc, on a perdu l'esprit écologique que nos ancêtres ont inventé. Et il nous appartient à nous, moi, toi et tout le monde, de relancer cet état d'esprit qui ne demande rien. Ça ne demande pas des milliards, neɣ kra, bac ad tesfehmeḍ i yiwen belli ttejra tettak-d tili, tettak-d abeḥri, tettak-d l'oxygène, tettak-d asɣar, tettak-d lfakya. Ça ne demande pas, yeɛni, de sortir de la Sorbonne pour comprendre tilufa am tigad-agi. Rachid, aḥric wis tlata, nexdem le constat, meɛna mazal ur yekfi ara le constat, acku ur nenni ara d anwa-ten les pyromanes, qui est derrière tout ça, aṭas i ṭuqqet wawal fell-asen, wa k-iqqar d ddewla, wa k-iqqar d tibutayin, wa k-iqqar, mais finalement, c'est qui les pyromanes et à qui profite le crime, akken i qqaren, les incendies-agi? Qui profite les incendies? Tura, ce qu'il faut faire, en tant que journaliste, je t'apprends sûrement rien du tout, il faut recouper les informations. Voilà. Alors, il y a les informations institutionnelles, il y a les informations populaires, il y a les informations qui sont dans la presse, et cetera. Quand on recoupe tout ça, l'APW de Tizi Ouzou a fait ça il y a 2 ans. Ils ont recensé, c'est-à-dire les prédateurs, les pyromanes et compagnie, quelles sont les causes. Voilà. Alors, il y a évidemment parmi nous des gens qui sont militants, ttɛeggiḍen, tamurt-nneɣ sserɣen-tt, et cetera. Évidemment, ils s'arrêtent à l'imagination qu'il y a un pyromane qui vient, il est en mission, yusa-d bac ad iserɣ. Ouais. Disons que ça existe, ad s-nini ma yella wakkagi. Meɛna nezwar-aɣ-d ṣṣbeḥ-agi deg useqsi-nni amenzu, ur yezmir ara yiwen ad k-iserɣ, mu yesɛi wara asɣar i ad tecɛel tmes. Mu s-tefkiḍ ara keččini deg wacu i ad tecɛel tmes. Alors, l'APW de Tizi Ouzou et beaucoup de citoyens dagi en Kabylie ont plus ou moins résumé la situation. Le résumé, il est comme ça, قال, à 80 %, à 80 %, les feux démarrent sur les routes, sur les fossés des routes qui ne sont pas nettoyés. Ma tecfiḍ, zwareɣ deg useqsi amezwaru, nniɣ-d belli imawlan-nneɣ xeddmen lɛinṣla, donc jusqu'au 7 juillet, du 1er juin jusqu'au 7 juillet, nettoyage des fossés. Wagi deg lqern wis 16, wis 15, wis 14, truḥeḍ ɣer deffir-in akkin. Deg zik akka, anda yella ubrid, yettemɣay-d lhicer, ayen imu neqqar lhicer, c'est-à-dire la végétation qui va sécher, ad tuɣal sèche. Ad d-ɛeddiɣ nekk i ttkeyyifeɣ, bla ma rriɣ sɣba, ad d-greɣ agaru, ad tecɛel dinna, ad tetbeɛ tmes, ad truḥ. 80 %, je dis bien, c'est l'APW Tizi Ouzou qui avait monté une section d'études il y a 2 ans de ça. Elle a été suivie par beaucoup de journalistes, et cetera, qui ont donné le chiffre agi. 80 % des incendies en Kabylie et ailleurs sont provoqués par les fossés mal nettoyés, les fossés non nettoyés du tout. Mi ara d-tɛeddiḍ deg teẓgi n Yakouren, qui est le poumon de la Kabylie, et on peut dire même de l'Est algérien, mi ara d-tɛeddiḍ deg ubrid ad teṭṭfeḍ ul-ik. Ass-a, sya u sya, asaɣur, lhicar, l'herbe sèche, tekcem-d ar lgudru. Ur ẓriɣ ara d acu, yeɛni, d acu n lxir i xedmen yimdanen ur tecɛil ara tmes dinna weḥd-s. Wagi, tagi, c'est 80 % i d-qqaren des causes de l'incendie. Aniwi i yecɛalayen times, tuɣal-d toujours ar umdan. Il y a toujours un pyromane. Celui qui jette sa cigarette par la fenêtre de son véhicule au mois de juillet. D acu, amek ad s-nsemmi ɛni? Yesɛa kra n yisem nniḍen nnig le pyromane-agi? C'est un criminel. Pourquoi chercher spécialement yiwen yusa-d deg yiḍ, yeffer daxel teẓgi, iɣum almi d azekka-nni ṣṣbeḥ yecɛel times? Atan, il y a des milliers de gens qui roulent avec des voitures bien modernes, 4x4, et cetera. Ad issufeɣ tafettust-is akka, ad yettkeyyif, ad yessali ddexxan, asandrier yella daxel n ṭunubil. Aha, ad tt-iḍegger s ṭṭaq. Ur d-qqaren ara tura belli que ça n'existe pas quand même, neɣ? Wigad-agi, ils sont très, très nombreux. C'est des inconscients. À la limite, c'est criminel. Et c'est là où tout à l'heure, nniɣ-d belli la loi algérienne est en retard. Je propose nekkini de criminaliser l'incendie. Win yettwaṭṭfen yecɛel, neɣ iḍegger agaru yecɛel, ad iruḥ ar lḥerrac. Amek akka tesserɣeḍ tiẓgi, xaṭer tenfeḥ-ak-d ad tḍeggreḍ agaru-inek? Wigi, c'est des... On résume, hein, on résume. Il y a le deuxième phénomène qui a été cité donc par pratiquement tous les connaisseurs, ce sont les décharges pérennes, les décharges publiques qui fument tout le temps. Tura ad d-tɛeddiḍ ɣur-neɣ deg tmurt n Leqbayel, ad taliḍ Lqacuc, ad d-teṭṭileḍ akkagi, yal amkan ad teẓreḍ teffeɣ-d ddexxan. D acu-t? D zzbel i ireqqen. Ce sont les ordures qui sont brûlées à l'air libre. Ce sont des décharges généralement sauvages, neɣ parfois même les communes ur sɛint ara anda sersent, srusunt dinna, et la décharge, avec l'effet de loupe, peut prendre feu, quand ce n'est pas quelqu'un qui a mis le feu exprès. Et ma tecɛel tmes, Rachid, dans une décharge qui est à côté d'une forêt, cwiṭ ubeḥri kan akka, ad yawi ifeṭṭiwjen, ini tecɛel deg teẓgi. Mbeɛd tura mi tecɛel deg teẓgi, ad nuɣal ar tmezwarut-nni. Aniwa ara iɛeggḍen, atta tecɛel tmes? Win ara iɛeggḍen akken? Ulac, ulac kra n drone, ulac kra n satellite qui signale. Donc, alma terɣa, ddeqs i yerɣan, alma tfuḥ-d akk ddeɛwa, ad azzlen medden, yella kra n yiwen uxxam, ala ḥala t-id-taweḍ times, ad yazzel. Ata amek i ttsinalin les feux. C'est-à-dire, alamma ifut lḥal. Le temps ad awḍen les pompiers, et cetera, généralement d cceɛb, d lɣaci i yettazzalen, snusuyen times. Ttawḍen-d les pompiers, xeddmen ccɣel-nsen, mais drus, ur sɛin ara les moyens, ur sen-ttunefken ara les moyens. Axaṭer tiẓgi ur d-teggar ara aṭas n udrim i ddula, s tewqeɛ ara deg-s. Ihi, tagi, c'est la deuxième cause, ce sont les décharges. Alors que tura ma d-naweḍ à les solutions, au lieu d'avoir des décharges. Rachid, pour aller en étape, on a fait le constat, voilà les pyromanes, tura les solutions, tifrat. D acu tifrat pour lutter contre les incendies? Eh, d'accord, d'accord. Il y a, bɣiɣ ad rnuɣ belli dans les causes, il y a l'insouciance du citoyen, le citoyen qui se sent, zdaxel le citoyen, daxel n uqerru yiwen ki daxel uqerru yiwen nniḍen, il est dépossédé. L'espace public mačči d ayla-s. Donc, ad iḍegger taqerɛunt, ad iḍegger lbunta, ad iḍegger agaru, am akken d ayla n uɛdaw. Mazal l'esprit beylik, on appelle ça l'esprit du beylik. Le beylik-nni turc. Les Turcs, quand ils ont installé le beylik, ils ont été hérités par les Français, les colonisateurs français, qqimen avec l'esprit-nni. L'État algérien a récupéré le même état d'esprit. Gal il possède l'espace public. Keččini ur tettalaseḍ ara. Ad d-tɛeddiḍ deg ubrid, ad k-iḥsab Rebbi am akken d abrid n uɛdaw, mačči d ayla-k. Donc, ur k-tewqeɛ ara, ḍegger taqerɛunt, neɣ ḍegger zzbel, neɣ ḍegger. C'est un peu cet état d'esprit qui est un état anti-citoyen, c'est-à-dire on n'a pas accédé à la citoyenneté. On va l'ajouter, si tu veux, aux raisons fondamentales. Et il y a les prédateurs. Il y a les prédateurs, widak yesɛan lfayda deg lɣaba. Widak-agi, ass-agi tura, il y a une mafia du foncier qui est dénoncée par beaucoup d'associations. Il y a une mafia du foncier. Anida ma tecɛel tmes, il y a des gens qui récupèrent des parcelles de terre, il y a d'autres qui le régularisent s lekwaɣeḍ, znuzuyen akal. Ata, tagi tella, c'est un fait algérien, constaté, vérifié. On peut aller sur place, on peut trouver les gens. Agina llan, widak yeznuzuyen akal i yellan zik d lɣaba. Yuɣal d agla-nsen, soi-disant iqerreb ar wayla-s, et cetera, et cetera. Et anwi i sen-d-ittaken lekwaɣeḍ, dagi d question, dagi d une grosse question. Tura, les solutions. Les solutions, ad nuɣal. Solution tamenzut, elle passe par l'école. Ad nuɣal, ilaq-as ttrebga de l'éducation à l'environnement, elle doit devenir un programme. Au moins sur le plan décentralisé. Gal ur tt-texdim ara ddula, nekkni deg tudrin-nneɣ nezmer ad tt-nexdem. Nous avons des possibilités tura de monter des fermes pédagogiques. Je suis en train de monter une ferme pédagogique. Sɛiɣ imawlan, ad ten-iṛḥem Ṛebbi, ǧǧan-d akal. Eh ben, di lliɣ akka tura nekk deg taddart n Walaɣen, sɛiɣ akal. Eh ben, je suis en train de monter une ferme pédagogique assez rapidement, bac ad d-ttasen igerdan, lwacul imecṭuḥen, ils vont faire de l'apprentissage de la protection de l'environnement, s tmaziɣt, s trumit, s teglizit, s taɛrabt, akk tutlayin yellan akk ad tent-nessexdem, awi-d kan ad ifhem uqcic, teqcict, belli tawennaḍt, ma ulac tawennaḍt tazedgant, ur s-iṣliḥ ara akk ddunit-is akk, ula ad irwel deg tmurt, akka i regglen akka wigad meqqren cwiya. Iwacu i regglen? Axaṭer ulac un environnement sain, un environnement propre, de tous les points de vue, du point de vue culturel, du point de vue environnemental, et cetera. Donc, ça commence par l'école. Il faut réintroduire, il faut faire pression pour que dans l'école algérienne, il y ait une éducation à l'environnement. Akken i tt-xeddmen lejdud-nneɣ zik-nni deg tudrin. Umbeɛd, on doit réinculquer l'esprit-agi de protection de la forêt, de l'arbre, de toutes les créatures qui constituent la biosphère, les biosystèmes, la biodiversité. Akk ayen yellan d tizizwit, neɣ d aferṭu, neɣ d azger, neɣ d akk, yal yiwen yesɛa amkan-is. Tagi, ça relève d'une éducation fondamentale, une éducation de base. Mbeɛd tura, il y a le comportement du citoyen en tant que citoyen. Akken i d-nuder seg-, il faut l'attitude. On est obligé de faire le tri, de faire du tri sélectif. Et on doit faire le tri. On doit éviter de jeter nos ordures. Au niveau communal, au niveau des instances, le pouvoir, ce qu'on appelle le pouvoir local, lancer des petites entreprises de tri sélectif, de récupération de déchets, ça va créer de l'emploi, ça va créer de l'occupation, ça va créer de la richesse, ça va créer des engrais pour l'agriculture. Je n'apprends rien, il suffit d'ouvrir Internet, tu as comment ça fonctionne. Il faut qu'il y ait un effort intellectuel tura, au niveau décentralisé, au niveau des communes. Chaque commune, ur d-qqaren ara belli le maire ur yesɛi ḥetta d lqanun, ur yezmir ad ixdem cay. Il y a tellement de vide juridique dans le droit communal, dans le code communal, qu'on peut ouvrir, qu'on peut créer des entreprises. On peut créer des entreprises, on peut créer. Récemment, il y a une mairie qui a lancé l'énergie sur les écoles avec panneaux solaires. Et ulac-itt deg le code communal. Pourtant, ils ont trouvé une faille, ils ont lancé là, ils ont lancé cette initiative. C'est formidable. Eh ben, pourquoi pas ? Donc, à tous les niveaux, au niveau de l'État central, yewweḍ-d lweqt tura de passer à l'économie forestière. C'est terminé, la forêt qui est domaine de chasse des privilégiés, neɣ berka. Tura, c'est une économie forestière. Ça produit, il y a beaucoup d'argent, il y a beaucoup de rentes, il y a beaucoup de revenus que va dégager la forêt. Il faut gérer la forêt. Et les ressources humaines existent. Il y a beaucoup, beaucoup de gens. Il y avait même à un certain moment un bureau national d'économie rurale, développement, le BNEDER. Il a été plus ou moins fermé à partir de 94 pour cause, entre guillemets, de terrorisme. Mbeɛd waqil ur yuɣal ara akk ar ixeddim. Mais il concentre une matière grise très, très importante. Donc la matière grise, tella. Les dispositions matérielles, llant. Les dispositions humaines, de façon générale, llant. Il manque la volonté politique. Et la volonté politique, ça s'impose et ça s'arrache. Et c'est là où est le combat. Le combat des intellectuels, c'est de persévérer dans les idées, de planter les idées, de revenir, de montrer l'efficacité. C'est ce que nous sommes en train de faire. Vous et moi, nous sommes en train de semer cet état d'esprit. Anida, il ne faut pas être fataliste, il ne faut pas baisser les bras. D ayen i yellan, même sous la colonisation française, les Kabyles, les Algériens de façon générale, se sont battus pour avoir un semblant de vie. Ulac anda ara rewlen, ils ont opté pour le combat. Nekkni, le combat-nneɣ ass-a d wagi. C'est le combat de l'intelligence. C'est le combat par l'intelligence. Montrer, quoique parfois ça relève de l'évidence, mais montrer qu'un drone, ça ne coûte pas les yeux de la tête et que ça rapporte beaucoup et que ça ne nuit pas à l'unité nationale, ça ne nuit à rien du tout. Faire utiliser un drone par une petite institution au niveau de wilaya pour surveiller une zone forestière, ma foi, c'est tout à l'honneur de ceux qui vont le décider. Donc, c'est pas à nous de leur faire ce type de démonstration. Ils n'ont qu'à regarder ce qui se passe dans le monde. Mazal tura ad nexdem tagariṭ sufell tqacuct deg udrar, ad nessawal, ad necɛel tmes, anwa ad d-iselmen? Ilaq ad neddu d lweqt-nneɣ. Ad neddu d lweqt-nneɣ. D acu, il ne faut pas Yenna-k yiwen, kečč theddreḍ-aɣ-d ɣef warkasen, tebɣiḍ ad aɣ-terreḍ ar warkasen. Nniɣ-as ala, ur bɣiɣ ara ad k-rreɣ ar warkasen. Bɣiɣ kan ad k-d-sfehmeɣ belli lejdud-nneɣ, avec ce qu'ils avaient, sɛan aglim deg uzger, xedmen-d isebbaḍen. Est-ce que keččini tzemreḍ ad txedmeḍ ass-agi isebbaḍen-ik? C'est ça, c'est l'autonomie. C'est pas une affaire de matériel, d acu i yesɛa deg lweqt-nni. Il s'est débrouillé. Yesɛa taḍuṭ, yexdem llebsa, yesɛa aglim, yexdem-d arkasen, yesɛa asɣar, yexdem-d tagersa. I kečči ass-a, avec tout ce qu'il y a comme instrument, comme outillage, comme facilité, d acu i txeddmeḍ? Tu es devenu un consommateur. Atta dagi akk i yettlɛab. Nous sommes passés d'un monde de maîtrise de production, le monde de nos ancêtres. Ils produisaient leurs besoins, ils prélevaient de la nature juste ce dont ils avaient besoin. Nous sommes passés à un mode de consommation, anida la consommation est effrénée, anida il y a le gaspillage, anida il y a pas de respect de la nature, et je n'apprends rien, je vais pas faire de leçon là-dessus. Il y a beaucoup, beaucoup qui m'ont précédé, mais dagi ɣur-neɣ tura, je rappelle que chaque année, il y a 30 000 hectares de forêt qui brûlent en Algérie depuis 1970. Et le reboisement n'a pas remplacé 10%. Tagi, ce sont des chiffres officiels. Alors, tagi, alerte, SOS, alarme, ad nɛeyyeḍ akken i ɣ-ihwa. Tura yal yiwen kan ad iṭṭil iman-is ma yexdem ayen i d-yewwin fell-as ad t-ixdem, neɣ ur yexdim ara. Win yesserɣayen bac ad yaker akal, neɣ win yesserɣayen bac ad yawi, llan kra sserɣayen bac ad awin les pieds de droit. Ad yawi les pieds de droit, ad ixdem, bac ad ixdem ssqef. Alma yesserɣ tiẓgi. Yeɛni, est-ce que tu as besoin ad tesserɣeḍ tiẓgi bac ad tawiḍ tajgut, ad tɛelleḍ s-is? Ça relève de la prédation. L'esprit-nni du beylik mazal yeẓẓa mliḥ. Am akken lɣaba-agi ur tesɛi war imawlan. Tura yewweḍ-d lweqt anida nesteqsi anwi d imawlan-is. Anwi d imawlan idurar, anwi d imawlan n teẓgi, anwi d imawlan, tagi i la question fondamentale. Win, mti yiwen iḥuss belli tiẓgi-nni yellan zdat taddart-is d ayla-s, ad iruḥ ad tt-iɛass, xaṭer ma sserɣen-as-tt ad yerɣ uxxam-is. Tanemmirt-ik. Tanemmirt a Racid, akka i d-nusa taggara, d tadwilt ɣezzifen, nferq-itt ɣef sin yeḥricen, waki aḥric wis sin nekfa-t-id. Akka i d-twalam, d tamkarḍit akka i t-id-nniɣ, ama d tussna n yiqburen, lejdud, ama d tussna tatrart, yezmer ad yemmeslay akk ɣef isental. Ad d-tiniḍ kan awal-ik aneggaru. Awal-ik aneggaru, kiki kan. Awal aneggaru, lɛar aṭas n wawalen. Mačči yiwen wawal. D acu, nekkini zemreɣ kan ad ssiwleɣ i yimdanen. Je lance un appel aux citoyens. Ma twalam dagi deg tmurt n Leqbayel, nesker timzizelt gar tudrin zeddigen. Le village le plus propre. Deg la wilaya n Tizi Uzzu, atan tebɛ la wilaya n Bgayet. D acu ayen i ɣ-iḍurren, ay imdukal? Mačči d taddart kan. Teshel taddart i uzizdeg. Yewwi-d ad nzizdeg gar tudrin. Taddart tamenzut d taddart tis snat, gar-asent 3 kilumitr, d 3 kilumitr-nni i d-yewwi ad nzizdeg. Taddart-ik zeddiget, taddart-iw zeddiget. Lumeɛna gar taddart-ik d taddart-iw, ulac tezdeg. Abrid d iḍumman, d tiqarurin, d tiqerɛunin, d isaciyen n zzbel, kada. Yewwi-d ad d-tefkeḍ afus-ik, ad d-fkeɣ afus-iw, ad d-tefkeḍ tayet-ik, ad d-fkeɣ tayet-iw. Ad tzizdigeḍ lḥeqq-ik, ad zizdigeɣ lḥeqq-iw. D acu i yuɛren, yeɛni? Iwacu daxel taddart nemɛawan, nzazdeg taddart? Iwacu nzizdig ara azaɣar, ayen i d-izzin i taddart? Akka, on va se réapproprier l'espace public. Abrid-nni i neqqar akken d abrid n baylek, ad nekkes lɛeqliya-agi n baylek, ad yuɣal d abrid-nneɣ, d ayla-nneɣ, d abrid n taddart. Abrid n taddart At Leflani yettawi ar taddart n At Leflani. Mačči d abrid n baylek. Ilaq ad neffeɣ seg lɛeqliya-agi n baylek. Teddubel-itt-id, ma tecfam, 63, 64, ddula n Lezzayer tesnulfa-d yiwet lɛeqliya, qqaren-as bien vacant. Deg lbaylik neffeɣ ɣer bien vacant. Bien vacant-agi, yeɛni ayen ur yesɛin ara imawlan. Ẓdem kan, beḥwaṣu, ẓdem ad tawiḍ. Netta ad yawi lbabur d lbir lpitrul, kečč ad tawiḍ tasarut n snat texxamin. Deg lweqt, c'était comme ça. C'était le vol organisé. Ufan-as-d ttawil, le bien vacant. Alors que c'était un bien de l'État. Et l'État devait être l'émanation des citoyens, devait représenter les citoyens, devait protéger le bien vacant, qui devait le protéger, le beylik qui devait le protéger. Ils l'ont lâché à la prédation pour créer un esprit anti-citoyen, un esprit de corruption. Et tura yuɣal c'est l'esprit généralisé un peu partout. Win izemren ad yaker abulun, yuker. Ṣṣbeḥ-agi tura ldiɣ l'internet, ufiɣ kra n terbaɛt ttakren awren-nni n uyefki, la poudre de lait. Deg yiwet l'usine n ddula, sufuɣen-d ayefki, au lieu ad s-xedmen matalan 100 grammes, xedmen-as 80 grammes, ttakren 20 grammes-nni znuzun-t. Wigi ttwaṭṭfen, yeɛni, xaṭer flagrant, ɛinan. Yeɛni, ma ara tawḍeḍ ad takreḍ ayefki, ad takreḍ aman, ad takreḍ, c'est un esprit de prédation très dangereux, très dangereux. Aql-aɣ, yeɛni, i wakken ad tesɛuḍ lkuraj, nnmara, tabɣest akka bac ad trésistiḍ deg tmurt-agi, ur ttakreḍ ara, ur teskiddibeḍ ara, yeṣɛeb. Xaṭer takerḍa tekka-d sufella, lekdeb yekka-d sufella, nnmara tekka-d sufella, ddreɛ yekka-d sufella, aql-ikem tettwalim d acu iḍerrun. D acu, nekni ur nesɛi ara lextyar nniḍen. Iḥettem-aɣ lḥal ad nrésisti. La résistance-nneɣ ad tili par la propreté, par le pacifisme, par la compréhension n way gar-aneɣ, nettemlili n way gar-aneɣ. Skud aṭas yid-neɣ, plus on est nombreux, plus l'intelligence est importante. Plus on est nombreux, plus la force est consolidée. Et plus on est nombreux, ma ɛezlen-k, ma tettwaɛezleḍ weḥd-k, ad tettwaččeḍ. Am tmacahut-nni n yiɣid-nni i yeɛzel akken wuccen. Yetbeɛ taqeḍɛit, yeɛzel yiwen yiɣid, yečča-t. Azekka-nni yuɣal yeɛzel yiwen nniḍen, yečča-t akken. Ma nettwaɛzel yiwen yiwen, ad nettwačč. D acu, ilaq ad nettemsefhamet ɣef lsas. Tezdeg ay atmaten d lsas. Aserɣi n teẓgi. Ur nezmir ara ad nessusem, ad walaɣ nekk yiwen yewwi zalamiṭ ad iruḥ ad iserɣ, ad ɛeggḍeɣ. Ad ɛeggḍeɣ, ad ɛeggḍeɣ, je vais appeler. Je vais appeler n'importe qui. Win d-iqerben zdat-i, ad s-siwleɣ, ddu, atan titri wihin, atan yebɣa ad iserɣ. Et c'est ça, c'est pas de la dénonciation. Mačči d tiḥerkit. C'est du civisme. C'est du civisme. Tiẓgi-nni d ayla-k, d ayla-w. Amek ara susmeɣ akkagi? Iḍelli ṣṣbeḥ-agi tura ṭalɛ s ṭṭaq, tagi wellah ar akka, yusa-d yiwen iḍegger zzbel deg ubrid. Yuli-yi-d ddexxan. Yeffeɣ-d yiwen nniḍen, netta d mmi-s, deg tḥanut, yewwi-d ticekkarin, iruḥ yejmeɛ zzbel deg winna, icudd-it akkit, iruḥ yessers-it deg la poubelle. Donc l'Algérie n'est pas pourrie, yeɛni, il y a toujours des gens pourris, mais llan les gens qui ne sont pas pourris. Et ces gens qui ne sont pas pourris, d wigad-agi i d aẓar n leḥlal. Ay aẓar n leḥlal, dduklet, dduklet, ay iẓuran n leḥlal, dduklet. Ata d acu i d-nessawal. Win izemren ad irfed gma-s, ad t-irfed. Win izemren ad yefk amedya, am urgaz-agi ṣṣbeḥ-agi, il a donné l'exemple. D ayen i walaɣ s tiṭ-iw, mačči d ḥedd i d-iḥkan. Il a donné l'exemple. Ur ẓriɣ ara win i iḍeggren akken zzbel anda i yerra iman-is. Ilaq ad ineɣ iman-is. Mi xaṭi, winna ur s-tuqeɛ ara, iruḥ yezzazdeg deg ubrid, Rebbi akk, yezzazdeg, yejmeɛ ar usaci, iruḥ yewwi-t à la poubelle à 200 mètres, yessers-it, yuɣal-d am akken ur yexdim cay. Pour lui, yesɛa allaɣ-is yethenna, iḍ-agi ad yeṭṭes, il a la conscience tranquille. Il a accompli l'action pour personne, il l'a accompli pour lui, pour son environnement, pour sa propre vision du monde. Iḍ-agi ad yeṭṭes akken yethenna. Et c'est ça, la citoyenneté, c'est ça. Je suis désolé de verser dans le moralisme, de faire un peu de morale, mais peut-être que le pays, justement, a besoin de morale. Ilaq, ilaq. L'école est, le citoyen est démoralisé, il a besoin de morale. L'école est sortie de la morale, elle enseigne n'importe quoi. Elle a besoin de d'éducation civique, d'éducation environnementale, d'éducation citoyenne. D acu, tella yiwet teshel akkit, yal yiwen kan ad ixdem ayen i ilaqen fell-as. Umneɣ, nekkin umneɣ belli aql-aɣ meqqrit tura, aql-aɣ qrib 70 sna i nteddu, meɛna mazal ussan akk i ɣ-d-iqqimen ad ten-nfek i uzizdeg n wayen i ɣ-d-izzin. Tawennaḍt ur tezmireḍ ara ad tt-tbeddleḍ. Ma teqleɛ-ak tzemmurt, zik-nni Leqbayel win iqelɛen tazemmurt ad ittuxeṭṭi, ssufuɣen deg taddart. Ur tezmireḍ ara ad tqelɛeḍ tazemmurt ay ameddakel. Ama tesɛeddiḍ abrid neɣ kra, alamma tefka-yak tejmaɛt laden, ad d-tessiwel tejmaɛt, d acu ad txedmeḍ, i wacu ad tqelɛeḍ, deg wayla-k. Ur tesɛiḍ ara lḥeqq ad tqelɛeḍ tazemmurt. Ur tesɛiḍ ara lḥeqq ad tqelɛeḍ taxerrubt. Bac ad d-tṣeggdeḍ iwtal d tsekrin, ilaq alamma tefka-yak taddart acḥal. Mačči ɛeddi kan truḥeḍ ad tenɣeḍ ayen i k-ihwan. Axaṭi, leḥwayeǧ-agi akkit, c'est une culture, d idles amaziɣ. I wayagi i fi nettnaɣ ɣef tmaziɣt a Si Racid. Alaxaṭer tamaziɣt mačči d tutlayt kan. Tamaziɣt d tudert. D tudert tatrart. C'est un mode de vie extrêmement moderne. Quand on regarde nos ancêtres, on regarde leur relation à l'écologie, leur relation à l'environnement, leur relation à la citoyenneté, la codification dans le droit coutumier de la place de la femme. Ilaq ad nuɣal ar tagi, yiwwas ad nexdem asentel-agi ɣef tmeṭṭut deg tmurt n Leqbayel. Tameṭṭut deg tmurt n Leqbayel, zik tettekki deg tejmaɛt, tella deg tejmaɛt, d nettat i yettṛayen, d nettat i d tamṛayt n taddart. Yemma-tneɣ, yemma-s n ddunit i ɣ-d-issefrurin, d nettat i yesseddan. Asmi d-ffɣent les religions monothéistes-agi, paternalistes, i yerẓan la société matriarcale, i ixedmen tiqubtin tineggura, yemma Guraya, yemma Kuda, yemma Mlawa, tigad-agi akk tilawin sseddawent taddart, rrant-d, xedmen-asent leǧwameɛ, xedmen-asent tiqubtin, umbeɛd irgazen, ils ont repris le pouvoir s ddreɛ. C'est par la force du muscle et par la force des religions monothéistes. Et ça, c'est un thème très important. Ad nuɣal ɣur-s yiwwas. Tanemmirt a Racid, ad nuɣal ɣur-s, asentel-agi s wazal-is, u mazal aṭas isental nniḍen, ama tasertit, la décentralisation, axaṭer atan yeḥma useqqi di tmurt, amek ay yili uzekka n tmurt n Lezzayer, acu Aṭas, aṭas. Llant tlufa anida sɛant akka sufella udem asertan. Ils ont des aspects qui font peur, des aspects politiques, akka. Mais les solutions, c'est culturel. Ce sont des solutions culturelles, des solutions parfois à l'échelle micro, à l'échelle individuelle. Enfin, moi, tu veux être autonome, tu veux être indépendant, ça ne tient qu'à toi, hein. Vraiment, c'est pas une affaire de tuerie, neɣ de tank, neɣ de char, neɣ kra. C'est un problème culturel. Et culturellement, c'est faisable, c'est possible. I sya ɣer din, s isental ad d-itteddun yid-k, Racid, ad k-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas, aṭas i neqqim, nɛeṭṭel, u sin yeḥricen. Saram, ugad tid d-ittwalin, aṭas i tettfaydim si tmussni, si tussna n Racid Ulebsir. I sya nemlil akka d inebgawen nniḍen, i sya ɣer zdat, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.